Karbi Anglong along Greenfield Airport Kasalam Jepan Karbi Anglong Autonomous Council atum Delhi along Minister Riso Pan Pinpur alok ke Pajurda. West Karbi Anglong Pin Katokavi Bang Pharu ke thong rathong ke patum HSLC compartmental satlang along Tokdun Rinti. Guwahati along Kapatubam Assam Youth Olympic Games along Karbi Anglong atum ser rupanong 8 Katparisimdun. Kardom pinigar prime time along penili Samira Singh Jain digatharpi non birtang tonpen arjukta. Karbi Anglong Autonomous Council atum Jakhong Inquiry Trokarni Delhi Rong Supialong Civil Aviation Minister Riso Jyotiraditya M Shinde apan chitong dampusi birta longdun. Karbi Anglong Autonomous Council Jalin Sarpotum Jakhong Inquiry Trokarni Delhi Rong Supialong Civil Aviation Minister Riso Jyotiraditya M Shinde apan Pinpuralo Pajirdamsi MOS kasi tokating Difolong Prabjin Pen Road kapasangadim mate Greenfield Airport Kasalam Jepan Pachingkhanda. Minister Riso apan Pinpuralo kapajirda mahut CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be lapin EM MAC tum chitongdun. Kidamtang HSLC asat lang along Kyundun Dechet Kacharli Usomaratum West Karbi Anglong angkang pipen Hamren Golf High Secondary School along si Jakhong Nipain Koira Po Suri Hinira in Koira Hiniar Nipen compartmental asat lang kitok pangching pontanglo. Jakhong Nipain Koira Po pen thongkep an pregjam a subject along kitokdun Kacharli Usomarapai Kadukavi Bang Pharuke Thomra thongkep andu pusi Hamren Golf High Secondary School a principal Singkro Penajok kat news aphan nang pachini dun. Pinini kipleng ania hud anke ingsamjin pensi satlang kitokasai pichun pon puta pachini. Halapu rai komasai khiatum sitami operating pen keton kelang asai pidudun si nini arni anke thangna rakasik sak chetong ti pusi pachini thu. Bangke la compartmental exam bang aprangason kali peneng bangke seba penisia aniom ponai dalo tamane district wise headquarter long si pabitoy la West Karbi Anglong bangke dak Hamren Golf High Secondary dak long si docholo district headquarter hisab ka pen ke candidate bangke total candidate ke 330 do bang pharo thomra bang thom cap sitame aniwang ke subject belek belek lasela candidate hisab ta belek belek apana porikha bang agge pabe continue 25 to 30 ang bong pajutan ko pake porikha bang non mat ke thang thela atumi yani sidam samjin bang sidam no na to piri ba baki porikha bang ke putheke dalo sida dili matha ke thang thenang ji athe prang menta daga center bang ke problem thang ka thaklong le APHL CMA Phu Jai Kathar Arisang Hotum Mi Thangasai Hemalong Pen Birta Mai Kepa. APHL CMA Phu Jai Kathar Arisang Hotum Ami Thangasai Hemalong Pen Birta Mai Kepa. Birta Mai Kepa Long Pen Lamthi Ki Jaya Tengke Autonomous Council Laki 6 Schedule Pensi Kapinchong. Inglong Aso Atum Ansi Autonomous Council Kiligalong Bang Phukang Waihut Pathulong Choji. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along ki Inglong aso kalidera tumta election along pathulong lo. Nominated MAC lapen EM arputa pide. Inglong aso tumki election pathupen chipahai ansi EM arputa longji. Bonta Inglong aso kalidera bangki election pathu jokpot pensi EM arputa long. Pajo penlote election pathu jokpot penta CM arputa pide tathe. Lasi Prabjin pen Inglong aso kalidera tumaphan MAC ang hoi pen inthan nangji. Nominated ang hoi pen ta pasun nangji lapen EM ang hoi pen ta thansrak nangji pusi APHL si asong atum phirangkia mai long pen kehang. Kedamtang surihini rap pho aningkan Karbi lapen dimasaron ta komane tumsi bidikang lim kiklem lasi laso apot Prabjin pen government atum komat si laso asai langno kiklema pachini sirak nangji. Flyover aputhak lapen rong pharpi nok bia kumlin alam thea puthak political alam wanangni pusi kijong alo along ta kitokdo
bonta non ke political alam van irong lapen lam the pathu irong ajara sai ta claim thelang ako pensi pudunang ji mutang era phi ki pudun ke aliabi pusi epia cholse asong tumpen ke ing hong dun bomlo lang dun bomlo bonta maduara charia songta hamphanga song lo charlie asong lapen lameda mai cases lapen patmasri anong e kilong atumta lasorong pharpi nok be lapen ru simpson si ingti alam themate asika chibidun abangabe APHLC pen ki political ali aphamle laso alam kaning ji kaliputa pherangke amai longpen than pachini usita nonaban ke sikidul arkanjet varet lo ne ko son lo ne iletum mathamimi election tribal kaliatum han election ka pidur dun chot anta kalilan non ke tribal atum bang ke election si thur nang ji lan si em talong ji setar tribal kalidet abang ke election da thur nang ni ba alang lipan ke em ta pat bat tu ko mukut mohon to ke hai phat alang lipan election ke papi thur long le det lo seta alang lipan nominated pin chong si alang lipan em bat ko sik schedule ateng ben ke tribe kalidet atom phan ke schedule tribe kalidet atom phan ke nominated ta pon long li seta pon det la pot si nilitu APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo labang nitum ning dok de labang ke ning ge dok de atheke la ke itum akhei tum phan tribe atum akhei tum phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akola so akrong mang ta ku en thu le lo yong si mukut mohon to election thur the pin pen yong si em mandat un pulo tangte ante mukut mohon to la pen tribal candidate kun komat nia bangta cm taman unlu election thur the pin pen la son lo non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo alang lipan nominated benda la schedule tribe kaliatum hanan ke nominated apos benda lar et nangi pisun et nangi la pen em ki pia bang thu ke la ka phia lam lo la ke bilong li la ke la sinitum demand lo la bang ke nitum APHLC pen nilitum APHLC pen panajer ki ding kang samria theke nilitum ke case pf lo je la bang so election ke chok chi pusi lama sini tum do clip bom lo la pen nilitum appointment apu bom lo election ko pitur la pen vote ki pi ke tribal tu manat nang ji puse ni tum pu bom lo angke pu thong ni tum dimanong ningje ong hang ong halatum nang claim thu ong la son si givi ake me phan gali ing long arat ka pi vir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok chedet lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do unot si la sikidul aja kong kape bob la pen ke ing long arat atum han kapi vir akam alang litum si claim baret lo mo arni mo aov anda je thandut bompo anong junopik hi alang litum la sinon anong junopik peako alang litum la nominated MSC tribal kaliatom han la pisun vek nangi la pen MSC pen em pen pisun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai tom hanta pisun vek nangi pusini tum ke hang la dolang ojit kumar de dolang pawan kumar rai dolang alang litum hanta pisun nangi pusini tum ke case ta do bom lo alang litum pan pisun nangi pusin nan malom super phan birta mong ton pasana আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই
কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihina mopi putat berdalang wangthlo. Guwahati along kipathu bom Assam Youth Olympic Games along Karbi Anglong atum ser rup lapin bronze palong don. Assam arong sopi Guwahati along jakhong ingkoy rahiniya ni pen kapangcheng Assam Youth Olympic Games along Karbi Anglong atum non an ser nerkep rup ke thom lapin bronze ke thom anong e parisindon. Sangmir tiron pi kilometer ki thom ki kat chipati dunsi ki chengsi mati seranong e chipalong dun. Lason thak thaksi harmon timungta kilometer ki thom ki katalong chipati dunsi rup chipalong dunlo. Halapu West Karbi Anglong pen hockey ka chipati along rup talin rong pipi seranong e chipalong dunsi Karbi Anglong aphan nongmi pachethang ponlo. Nijang Karbi Anglong Amri along Birsing ki penchikoy not tin nalumarong kolom sing rong pila pen drinuka ingtipiatum asopi ruptalin rong pipi behek penta kapathua hin aning ke hang pigajok piniani Guwahati along ke pidupon Assam Youth Olympic Games hockey along alang litumatiran ser alek chepalong dunsi alang litum methangatiran lapen Karbi khei phan nongme kewa Kidamtang aningkan penta alangli Amri Sport Association na hinpen football pathudun lapen Noga along low kachari dampen hockey ka pathua hin seke endun hockey ka pathua hin kimi senajok alangli phamta ingwai ponsi Noga district apartment mi senanong e one bomlo Lausonsi Surihinira inkoira hinia ningkana apartment wosik niphai inkoira hini pen niphai inkoira troxia ni an Guwahati rong supialong kipidupon Assam Youth Olympic Games hockey ka pathwalong gold medal chipalong dunsi alangni tum mithangatiran lapen Karbi Anglong aradphan nongmi wanlo PPC iklan bom lah. Behek aku pen diklaim ke la khela long pen behek aku pen da dun bo pen pulhi dun no di behek aku pen pulhi no da besingki sentar solo ke pulhi Ada bisa nonton tadi. no da besingki sentar solo pen kelas 8 an kelas 7 an mati di an kelas 7 pen ke da am kachi dan da sekolah kalau ada pen se itu pas tu Pen ke metik pas dat pen ke nam dah pedun. di pas dat pen ke noang no Nongau. noang se ke BA bang pulhi dun noang se na noang pulhi bom hose hala khela long pen bom khela long khela dun bom lo mati practice dun bom lo pinsu tum lo ana so pen se aku na non khela khela na Pinsu ni silang hai tu deh. non bang hadap se Ini pen district player select pon dat loh. Si along kami kelaram bom lo kedi. oi nam Tu Kerala bithe dalam kelaram bom lo. dam Si non bang ke Nogong district amen pen serang ni cepate dun lo. Puwa pista me Karbi arat mereka Karbi Anglong arat pan nong me ke wana kos me takitum Amri Cintong Press Club atung tamina Amri ko. Nasi nari tum cini mah non malang li non nong me ke wan son gold medal ke long pulang tum timi dik penar long mah long galang non sinang Tunji, bukan masih dunang tunang lu le pusani dun bor ide pudun jun puku masih hempen citre ha polis dong pen hadun pi. nah tum cini unde lah dun bu cini unde lah ha Cini lah, dia yang berkalo. Nah, kita jangan pun none, tidak insani ko pailo, mate misal tani ko pailo. Aku ni lah so kamalong pen ni son bang abar sailong tiga ni hem bang belo lang telo. Ci udun delo lah tumalong pen. Masih non anta hem bang bom he. Pine kan si pen pong, jadi ni yang thom ma pay pong. Kuna cikol mate. Tabong. Ano pine interview te ho jata pidun bom. Pine polis tu mana tahen an Manda nata pike pidun no un pintu un bom no stanon thang wa sai ta belang he. Thang wa sai belang pe. Usupi mata long ni ting bangen. Neta nang citere kalo. Hamran di flu kanan lila Pirangki piratani pen nang kilo birta Pinikar prime time kila pan se kang ton peklam domi thak me kurang thu